والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sè molja para masyayikh, para ulama, para kiyaè, sadhâjâ tokoh masyarakat, hadirin hadirat, sadhâjâ tamoy undangan, al-muhibbin wal muhibbat, sadhâjâ orèng sè padâ lebur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, lakè' otabâ binè', otamana sadhâjâ sana' pamili, la-bhâlâ sè bâgiyân parajân jhâlâu, sadhâjâ rekan-rekan panitia sè èseppowè sareng tan-tarètan kalowarga ghâ-ongghâ'ân, Bapa' Kapala Dhisa Parajân bân sadhâjâ anggotaèpon. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân sadhâjâna mandhâr tamaso'a dâ' ka ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, sè lebur dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, sè èsto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Samarèna amojhi sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah. Samarèna maos shalawat dâ' ka ajunan Rasulullah Muhammad wa alihi wa ashabihi. Bhâdhân kaulâ Al-Fakir maca'a kètab. Bhâdhân kaulâ Al-Fakir Syafi'uddin Barodi, Tadân, Camplong, Sampang, maca'a kètab. Panjhennengngan sadhâjâ anèyat ngèdingngaghi. È dhâlem bâdâna acara ahol otabâ Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè èlaksana'aghi neng è ka'dinto tempat, neng è yonjhurra kobhurra para bhuju'. Tadâ' laèn, kèng sadhâjâna para ahli kobhur mandhâr èparèngana salamet, èparèngana ngaollè mèlo syafa'at partolongan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال المصنف رحمه الله تعالى في الدارين آمين. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا ربنا انفعنا بما علمتنا وأعنا واهدنا. يا رب علمنا الذي ينفعنا بالقرآن افتح لنا. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. Bhâdhân kaulâ è dhâlem malem mangkèn panèka maca'a tentang maulid bân tentang ahol. Dhâbuna Ghustè Allah, "لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم." صدق الله العلي العظيم. Sè artèèpon dhâbuna Allah, "Demi Allah, Pangèran panèka mon bâdâ parèngedhân-parèngedhân penting panèka èkabidhi kalabân sompa. Demi Allah, sanyatana ella dâpa' dâ' ka bâ'na kabbhi Rasulun, sapa utusan Muhammad," dhâbuna Pangèran, "من أنفسكم, dâri bânnya'-bânnya' bâ'-abâ'na bâ'na kabbhi." Artèna Rasulullah panèka manossa. Bânnè jin, bânnè malaèkat. Dhâri golonganna bâ'na kabbhi, ya Allah. Azizun. Rasulullah panèka sè molja. Mongghu Allah, mongghu makhlok. Adâ' orèng sè padâ bân Rasulullah. Ta' mangghi orèng sè padâ bân Rasulullah. Alaihi ma anittum. Arèya attas Muhammad, dhâbuna Pangèran, dhinèng bhârâng sè masakkat bâ'na kabbhi. Sadhâjâ karuwedhân kasossa'an bhâdhân kaulâ nyetrom dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Cè' anona bhâdhân kaulâ sadhâjâ èpakon tawassul, èpakon aghâbây palantaran, terro semma'a dâ' ka Allah lèbât dhâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Usaha dâ' remma abâ' sè terro semma'a dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Harisun alaikum. Muhammad jârèya orèng sè dhâkka, sè tè' terrona. Alaikum an tahtadu, tèbâ bâ'na kabbhi dâ' ka kodhu ollè hidayat bâ'na kabbhi. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka èkaterro bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ènyo'onnaghi dâ' Ghustè Allah. Sè terro dhâddhi orèng Islam, sè terro dhâddhi orèng mukmin. Wa bil mu'minina ra'ufur rahim. Muhammad jârèya sè bânnya' kanèserranna bân kabellasânna dâ' sadhâjâ orèng mukmin. Artèna nèserra Kanjeng Nabi dâ' ka ommat panèka lebbi nèser dâri emma' dâ' ka ana'. Ka'dinto Kanjeng Nabi. Neng peristiwa teppa'na abâ' nyangsara. Artèna neng sakarat patè. Adâ' polè Kanjeng Nabi, coma sè èso'onnaghi ummati. Ommat kaulâ, ommat kaulâ, ommat kaulâ. Ta' parlo nyo'onnaghi bâ' dhibi', ana', binè, kalowarga, bhunten. Tapè ommat. Ka'dinto kabellasân Ghustè Kanjeng Nabi. Terros terrang, tarètan. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng Nabi, ta' kèra dhâddhi orèng Islam. Ta' kèra tao abhâjâng. Ta' kèra tao kennal Allah, bhunten. Bahkan langngè' bhumè panèka ta' kèra bâdâ jhâ' sakènga tadâ' Kanjeng Nabi. Ka'dinto jasa Ghustè Kanjeng Nabi. "Li'annal akwana khuliqat min nuri Muhammad." Sadhâjâ kabâdâ'ân makhluk panèka èdhâddhiyâghi dâri Nur Muhammad. Terrosanna ayat ghi' bhuru, "Fa in tawallau," nyangala, maka lamon mèngo kabbhi manossa jârèya ta' atoro', a'radu mèngo, ta' atoro' ka Kanjeng Nabi, faqul, maka ngoca' bâ'na Muhammad, panèka ghi' adâ' parènta perrang. Hasbiyallah, dhinèng sè anyokobhi sèngko' arèya Ghustè Allah. La ilaha illa hu. Tadâ' pangèran sè èsembhâ angèng huwa iyâ sè Allah. Alaihi tawakkaltu. Dâ' ka Allah pasra kaulâ. Wa huwa rabbul arsyil azim. Ghustè Allah Pangèranna Arasy sè agung. Dhâddhi Kanjeng Nabi langngè' bi' bhumè panèka ampon la èdhâddhiyâghi ennorra. Lambâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah katamoyan Malaèkat Jibril. Dhâddhi atanya Kanjeng Nabi, "Malaèkat Jibril, sampèyan ka'emma towa bi' Nabbhi Adam?" Malaèkat Jibril kasokan, "Ghustè Muhammad, Nabbhi Adam panèka na'-kana' bilâ, Ghustè Muhammad. Langngè' bi' bhumè ghi' tadâ', pan-ponapan panèka ghi' tadâ', dân ghulâ sè èdhâddhiyâghi kaadâ' bi' Ghustè Allah." Rasulullah adhâbu, "Mangkèn nga' kèngè'è, Jibril." Nondhu' Malaèkat Jibril, "Saamponna onga', sapanèka, Ghustè Muhammad. Dân ghulâ kapan la mella', pas bâdâ ennor tèra' nètron. Tantona panèka sè ngadâ'ân sareng dân ghulâ." Kènto bi' Rasulullah korong panèka èbukka'. Bujel panèka èpapeddhâng, pas nyentrong tèra' dâ' ka Malaèkat Jibril. Ngalajât Malaèkat Jibril. Pas mator Malaèkat Jibril, "Rasulullah, bâddhinna Nur panèka, Rasulullah, sè èkatèla' dân ghulâ. Berarti panjhennengngan hakèkaddhâ ngadâ'ân sareng dân ghulâ, Rasulullah." Panèka jasa langngè' bi' bhumè ghi' tadâ' panèka Rasulullah panèka ampon la bâdâ. Saamponna Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâddhiyâghi Nur Muhammad bi alfai 'am, kalabân kacèk 2000 taon dâri bâdâna langngè' bân bhumè. Nur Muhammad panèka pas èpandheng. Ètawajjuhi can rèng Madhurâ. Èpandheng kalabân nur sèpat jamal jalalla Ghustè Allah. Nur panèka pas ngettar. Sampè' aghili pello. Pello panèka nyapcap. Pello panèka bi' Ghustè Allah sè èkaghâbây kabbhi bâdâ, sakabbhina makhlok èdhâddhiyâghi dâri Nur Muhammad, tamaso' golongan manossa. Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, can ghi' bhuru azizun, Kanjeng Nabi panèka molja, adâ' orèng sè padâ bân Kanjeng Nabi. Sar-kasar makè malaèkat kala pangkaddhâ dâ' ka Allah. Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi. Pas Nur Muhammad panèka, saamponna Ghustè Allah adhâddhiyâghi Nabbhi Adam, Nur Muhammad panèka bi' Ghustè Allah pas èsabâ' neng è monteng kata'na Nabbhi Adam. Sampè' kalabân lekkas Nabbhi Adam arèya Èbhu Hawa, Nur Muhammad ngallè dâ' ka bâlâna dân Èbhu Hawa. Terro haran binoran sapanèka toron dâ' para nabbhi, para nabbhi dâ' budina, sampè' ka Nabbhi Ibrahim. Mala, para seppo, para nabbhi, para utusan sè ètongko' Nur Muhammad sè toron ka bâbâ sampè' ka Sayyid Adnan, sampè' dâ' ka rama èbhuna Kanjeng Nabi. Panèka èjhâuwâghi min sifahil jahiliyah. Dâri zina-zinana orèng kafir jahiliyah. Bersè Kanjeng Nabi panèka pèlèyan dâri sakabbhina pèlèyan. Kalabân rèngkes tarètan. Nur panèka samangkèn ampon bâdâ neng Sayyid Abdullah. Abana Ghustè Kanjeng Nabi. Ramana Ghustè Kanjeng Nabi. Nur sè bâdâ neng Sayyid Abdullah panèka, Sayyid Abdullah panèka ghântheng. Karana ètongko' Nur Muhammad. Sar-kasarra, sadhâjâ paraban-paraban Mekka lebur kabbhi dâ' ka Sayyid Abdullah, mènta'a kabin, mènta èlamar. Sampè' bânnya'-bânnya' orèng binè' matè karana Sayyid Abdullah. Artèna polana ta' tekka alakè Sayyid Abdullah. Èberri' ilham bi' Pangèran, soro abinè Siti Aminah. Pon. Lerres neng è malem Jum'at, tangghâl 18 bulân Jumadil Akhir, maka Sayyid Abdullah toron magrib akad nikah sareng Siti Aminah. Neng è malem parkabinan panèka bânnya' bu'-kasambu'ân sè èpangghi sareng Sayyid Abdullah otabâ sareng Siti Aminah. Di antarana Sayyid Abdullah panèka bilâ marè akad nikah toron maghrib, pas abhâreng Abdul Muttalib, abhâreng emma'. Entar ka Arfah. Kan Arfah panjhennengngan onèng sadhâjâ, jhâ' Angghep padang pasir tadâ' ponapa sakalè, adâ' aèng, adâ' ponapa. Dhâddhi, can rèng Madhurâ jhujhu kemmè. Sayyid Abdullah panèka nyèngghâ kalowar. Adâ' aèng, adâ' pa-ponapa. Kapan Sayyid Abdullah panèka la ta' mangghi aèng? Abdullah, enca'na sowara. Ilham dâri Allah. Lu ghânjhâ'aghi sokon. Kapan la èghânjhâ'aghi panyobbhur laèn, èngghi panèka sè èkakèla, sè èkapandi, sè èkabhibâdâ. Marè panèka èngghi asat polè. Pas bâdâ sowara, "Kakè satèya Abdullah, ghâncangan dhuli molè, kakè la marè abhâbherse." Karana engko' ro'-matoro' dâ' ka kakè, Nur Muhammad, satèya kèya malem dhâggi' bi' kakè pas bâgi toronnaghi patoro' dâ' ka Siti Aminah. Allahumma shalli ala Muhammad. Saamponna la dâpa' Rasulullah dâ' ka Mekkah, pasèra? Sayyid Abdullah dâpa' ka Mekkah adhâbu, "Aminah, abhâbhârâsè bâ'na." Soro mandi, soro abhâbhârâsè, soro aro'oman. Engko' neng è malem satèya nyabâ'â matoro'a tèp-tètebbhâ Pangèran. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros kabhecce'an ghi, totor lekkas. Neng malem panèka kèya ngandung Siti Aminah. Kan orèng ngandung panèka atwara bertahap. 40 arè mannè. Sampè' 80 arè, 40 arè polè panèka dârâ kempel. Pas mudghah, pas dâging kempel. 40 arè, 40 arè berarti 120 arè, 4 bulân. Marè makè panèka pas ètèyobi nyabâ. Jhâ' anon mon orèng Jhâbâ kassa', kapan la ollè 4 bulân samporna pas èsalameddhi. Èpèlèt can rèng Madhurâ. Bhendher kassa', kassa' tèyobhâna nyabâ. Mandi lahèr tangghâl 18, Rejjeb, Rebbâ, Pasa, Syawal, Takèpè', Hajji, Sora, Sappar, Molod. 9 bulân. Kan Kanjeng Nabi sè èlahèrraghi tangghâl 12. 9 bulân korang 6 arè berarti. Maka èlahèrraghi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi, tarètan. Laèn bân sè laèn. Saamponna Siti Aminah sar-kasarra ngandhungè Kanjeng Nabi ollè sabulân, Nabbhi dâteng, ètoro' dâri Nabbhi Adam, sampè' 9 bulân. Bân bulân panèka bâdâ Nabbhi dâteng ngabâlâ jhâ' jârèya Sayyidul Ummah, Sayyidul Makhluqat, Ghustèna sadhâjâna makhluk. Kakè mon la lahèr, fasammihi Muhammada. Anyamana bâ'na Aminah dâ' ka na'-kana' jârèya dâ' ka Muhammad. Can rèng Madhurâ ollè lamar, panèka ilham dâri Allah. Pon. Laèn sadhâjâ malaèkat, malaèkat rabu. Jhâ' kakè jârèya ngandhungè, qad hamalti bi sayyidil alamin. Ngandhungè kalabân Ghustèna orèng alam kabbhi. Al-alamin panèka jama'. Al-alam ma siwallah. Alam salaènna Allah. Kan alamin, al-alamin, otomatis panèka bhâdhân kaulâ sadhâjâ para manossa. Dhâddhi partanyaanna, al-alam mufrad, al-alamin jama'. Bâdâ mufrad, ma'nana sè lebbi bânnya', sè lebbi bârâtta dâri jama', èngghi panèka. Pon. Saamponna dâpa' ka bâktona lahèr, sadhâjâ malaèkat panèka ngabâlâ kabbhi ka essèna bhumè panèka. Jhâ' malem satèya, Nabbhi akhir zaman bhâkal èlahèrraghi. Para' sobbhu, Siti Aminah pas katamoyan orèng kaempa, bidadari dâri sowarghâ. Panèka, tarètan, sè dhâddhi ghântè anil qawabilil basyariyah, dâri dhukon-dhukon sè bhângsa manossa. Artèna adâ' bidan, adâ' dhukon, adâ' dokter. Langsung bidadari. Kènto. Katerrangan riwayat, sabâgiyân riwayat hidup Ghustè Kanjeng Nabi. Langsung bidadari, èngghi ta' sakè', ta' dâ' remma. Saamponna Ghustè Kanjeng Nabi panèka kalowar, sar-kasarra, bujel panèka ampon la akettok. Bersè, dârâsân ta' osa pandi'in. Adâ' dârâ, adâ' becca, adâ' ponapa. Non-ghâlânon. Palanangan panèka ampon sonnat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalowar kalabân abhâreng Ghustè Kanjeng Nabi è bâkto panèka, ponapa nur sè tèra' dâri poros Siti Aminah abhâreng Ghustè Kanjeng Nabi. Terpas ka langngè', sè nèra'è dâ' sadhâjâna essèna alam. Bahkan Baital Muqaddas paddhâng tèra' dâri Mekkah. Panèka coma Kanjeng Nabi sè andi' panèka, tarètan. Pon. Saamponna panèka, la lahèr, pas asorowan Siti Aminah, karana aba Kanjeng Nabi panèka sè sèdhâ neng naghârâ Abwa, neng parjhâlânan ka Madinah. Panèka Kanjeng Nabi ghi' sè èlahèr, apa napa, sè èkandhungè omor 2 taon. Dhâddhi Kanjeng Nabi kalowara ampon ta' andi' emma'. Asorowan ka Abdul Muttalib, ka emba, pas langsung èkala', pas ètèmang nyang rèng Madhurâ, pas alènglèng Baitullah. Èngghi sè èbâca shalla, sè èbâca ka'issa', "Shalla alaikallahu ya Adnani. Ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Èngghi ka'dissa' sè èbâca. Langsung sambi atawaf. Pas polè, Siti Suwaibah panèka budhâ'na Abu Lahab. Abu Lahab panèka tarètan Sayyid Abdullah panèka. Majhâdhi' Kanjeng Nabi dellès panèka. Kèng kafir. Langsung burka' ka Abu Lahab. Budhâ'na Abu Lahab, ka'dissa' Siti Aminah lahir lakè'. Dârina bhunga Abu Lahab sanajjân orèng kafir, polana andi' panakan èlahèrraghi, langsung adhâbu, "A'taqtuki." Ghân satèya amardhika'aghi sèngko' dâ' ka bâ'na, è Suwaibah. Siti Suwaibah panèka tamaso' orèng sè ngemban otabâ sè arabâdhi Rasulullah. Ponapa sè terjadi, tarètan, neng kètab? Abu Lahab panèka sabbhân arè Sennèn èangkès dâri apoy naraka. Aponapa? Polana bhunga attas rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Celleng panèka rèng kafir. Katerranganna neng tabbat yada Abi Lahab, ka'dissa' bânnya'. Dhâddhi, can ulama, Abu Lahab rèng kafir celleng majhâdhi'in Kanjeng Nabi. Mon Abu Jahal ka'issa bânnè majhâdhi'in Kanjeng Nabi ka'issa, èngghi. Ka'issa bânnè orèng Quraisy, Al-Makhzumi. Coma bi' orèng polana padâ bu-abu bhâi èkoca' majhâdhi'in Kanjeng Nabi, bânnè ka'issa bânnè bhâl bânnè. Coma sèttong kampong. Oh, Al-Makhzumi ka'issa. Dhâddhi, can kètab, Abu Lahab orèng kafir celleng polana bhunga attas kalahèranna Kanjeng Nabi, èangkès bân arè Sennèn dâri naraka. Iyâ, kapan la sar-asar kèna èpanyona'aghi polè ka naraka. Abâ' rèng kafir panèka ta' osa satengnga arè. Ta' osa. Ponapa polè bâdân kaulâ sadhâjâ orèng Islam, orèng mukmin, lebur ka Kanjeng Nabi, ponapa polè ta' rèng sapanèka karebbhâ, can kètab panèka. Pon. Saamponna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapan la rajâ, la rajâ la bâji', panèka Siti Aminah mator dâ' ka Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ka mattowa, "Ka'dissa' bânnya' orèng-orèng dhisa nyarè sosowan." Bânnya' sè nyander ka Siti Aminah ka Kanjeng Nabi, tapè ta' kasokan Rasulullah, ta' nyot. Karna la ètonjhu' bi' Allah, jhâ' sè bhâkal nyoso'ana Ghustè Kanjeng Nabi panèka Siti Halimatus Sa'diyah. Ampon èyettok neng Lauh Mahfuz. Pon. Kanjeng Nabi panèka jhurbu. Laèn dâri bâji' sè laèn. Sè èkoca' jhurbu kowa bilâ omor saarè padâ bi' bâji' laèn omor sabulân. Bilâ la omor 9 arè Kanjeng Nabi panèka la ajhâr-ajhâlân. Omor 9 bulân Kanjeng Nabi panèka bisa berka'. 9 bulân ngoca' kalabân cerdas. Panèka sabâgiyân dâri riwayat hidup Ghustè Kanjeng Nabi. Bhunten, tarètan. Adâ' orèng sè padâ bân Kanjeng Nabi, tadâ'. Mala è bâktona èsosoè pasèra ghellâ' Halimatus Sa'diyah, bilâ ka sè kangan ngennyot, bilâ ka sè kacèr ta' ngennyot. Karana onèng Kanjeng Nabi, jhâ' pasèra Siti Halimatus Sa'diyah panèka andi' ana', artèna tarètan tongghâl nyoso bi' Kanjeng Nabi sè anyama Dhamrah. La ngalaè Kanjeng Nabi bilâ ka sè kangan ngennyot, ka sè kacèr ta' ngennyot, karana panèka parsadhiyâ'ân kaangghuy Dhamrah. Panèka ghi' kènè' panèka. Dhâddhi tadâ' ca'-oca'an Kanjeng Nabi panèka terlantar, tadâ'. Makè coma kèng, kan Kanjeng Nabi panèka omor bârâmpa sapanèka embu' matè, ko'ong Kanjeng Nabi panèka. Apolong dhi' emba Kanjeng Nabi. Adâ' ca'-oca'an Kanjeng Nabi terlantar, polana ta' andi' emma', ta' andi' embu', tadâ'. Mala sè arebbhâna Kanjeng Nabi panèka, ongghu. Kabbhi mènta panèka. Dâ' remma can, "Man yakfulu hadhihi durratal yatimah, allati la tujadu laha qimah." Pas pasèra orèng sè arabâ'na Kanjeng Nabi panèka? Enten sè tadâ' arghâna, sè ta' bisa èarghâi. Enca'an mano', qalat tuyur, "Nahnu nakfuluh." Ghustè Allah, dân ghulâ sè arabâ'na Kanjeng Nabi. "Wa naghtanimu himmatahul 'azimah." Dân ghulâ sè ngala'a kaontongan dâ' sajjhâna Kanjeng Nabi. Terro dân ghulâ ajhuna pella ka Kanjeng Nabi. Enca'an mano'. Qalatil wuhush, buru nalas, can-macan manjhângan kabbhi. Mator ka Pangèran, "Nahnu aula bidzalik." Dân ghulâ Ghustè Allah sè palèng patot arabâdhi Ghustè Kanjeng Nabi. "Likai nanala syarafahu wa ta'zimah." Sopajâ ngaollè bâdân kaulâ Ghustè Allah dâ' kamoljâna Ghustè Kanjeng Nabi bân kaagunganna Ghustè Kanjeng Nabi. Kabbhi bâdâ. Pas èdhâbuwi bi' Pangèran, bâdâ ilham, "Ya ma'syaral umam, ya ma'syaral makhluqat." È golonganna sadhâjâ ommat, è sadhâjâ golonganna makhlok, uskunu. Enca'an Pangèran. Can sowara. Neng-ennengnga bâ'na kabbhi. Fa innallaha qad hakama fi sabiqi hikmatihil qadimah bi anna nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yakunu radi'an li Halimatil Halimah. Li Halimatis Sa'diyah. La neng-enneng kakè kabbhi. Jhâ' rèng can-manjhângan engko' sè nyoso macanan. Neng-enneng bâ'na kabbhi Allah Ta'ala la motos. Neng dhingènna hikmaddhâ Allah neng Lauh Mahfudz marè èyetthok. Kalabân saongghuna Ghustè Kanjeng Nabi, Nabbhina Allah, arèya bâdâ Kanjeng Nabi arèya nyoso dâ' ka Siti Halimah. La èyetthok panèka ampon. Dâ' remma polè? Encan onta kabbhi hayawan, dân ghulâ sè arebbhâ'na. Pangèran adhâbu, "Ana qadirun an urabbiyahu bila radha'in wala sabab." Encan Pangèran, "Engko' kobâsa arabâdhi Muhammad kalabân tanpa nyoso bân tanpa sabâb apa." Bisa, encan Allah. "Walakin sabaqat hikmati wa kalimati alla turdi'ahu wa turabbiyahu illa amati Halimatus Sa'diyah." Tatapèna la dhingèn apa tang hikmat bân tang dhâbu, jhâ' kakodhu ta' bisa nyosowèn dâ' ka Muhammad, bân ta' bisa arabâdhin dâ' ka Muhammad, sapa'angèng sang budhâk Halimatus Sa'diyah, can Allah. Panèka sèpat Kanjeng Nabi, tarètan. Ponten Kanjeng Nabi ta' ro'-mèro' nga' rèng laèn, kassa'. Makè emma' tadâ', embu' tadâ', ponten ta' terlantar ca' Madhurâna. Apa mon tang kompoy sè apola kana' makè emma' andi' embu'na, embana jurunggut. Bânnè karo ta' terlantar, yâ mon nasè' ta' terlantar jhâ' rèng la karo urusan ngakan, tapè terlantar neng masalah pendidikan. Bânnya' na'-kana' makè apolong bi' emma'an bi' embu'na emban ghi' ajurunggut. Ta' tao maca Qur'an tar-kadhâng, ta' tao abhâjâng, panèka sè èkoca' terlantar. Apa-napa dân ghulâ mè' mator sapanèka? Dân ghulâ kèng malorosè parkara, ènggi. Dân ghulâ terros terrang, ta' pernah nèghuwân apa ro nyaman, ro. YouTube ta' pernah. Coma dân ghulâ nèghu sakalèyan pas kateppanan. Sapanèka. Bâdâ kacong, nyamana kacong wapik. Angghep kacong ghânèka, jhâ' sakèng ulama ta' kèra bân-tabân sarobân. Angghep kacong wapik. Encan kacong wapik panèka sabiyasa saja Kanjeng Nabi sè èlahèrraghi. Nor biyasa. Padâ Kanjeng Nabi panèka padâ bi' na'-kana' biyasa. Artèna jhâ' sakènga bâdâ ponapa jhâmbhu, can, jhâmbhu. Terros terlantar sar-kasar, polana tadâ' emma', tadâ' embu'. Panèka parkara orèng sè ngoca', tarètan la karowan jhâ' ngoca'. Dân ghulâ ajhellingngaghi ka'dhissa' orèng sè bâdâ è seddhi noro' aghellâ' kabbhi. Sènga' èngghi. Oca' otabâ tèngka, otabâ i'tikadhâ atè, otabâ kalakowan sè angèna dâ' ka Allah, sè angèna dâ' ka utusanna Allah, panèka kafir, murtad, na'udzubillah min dzalik. Terros terrang dân ghulâ kèng malorosa parkara. Tako' bi' na'-ana', bi' kan-ponakan, bi' ra-lora, bi' santrè, oca' panèka èsangghu bhendher. Panèka oca' murtad. Kafir panèka. Kapan nèngghu tangghâpanna, aduh, kabbhi bâdâ. Bâdâ sè mon entar dâ' enna' èjhungjhuppaghi, bâdâ kabbhi bâdâ tèngghina. Saropa bhunten ghulâ ta' ngoca'a sapanèka. Coma kèng malorosa parkara, oca' ka'dhissa' oca' kafir, oca' murtad. Pasèra orèng sè nolongè, sè abhilâ, sè satuju ka oca' panèka, panèka kafir kèya. Coma panèka sè èpessenna dân ghulâ. Kalabân sapanèka, tarètan, orèng abhânta, orèng ca'-ngoca', bahkan orèng maca kètab, sabbhân lisan bâdâ. Kèng takalèro ta' ka niyat, bâdâ. Panèka sè èsapora bi' Ghustè Allah mon atobhât, sabbhân lisan. Mon panèka bânnè sabbhân lisan dân ghulâ ajhellingngaghi. Èkaniyat, èli-bâli, kafir panèka murtad. Sè panèka. Sè èkoca' sabbhân lisan, upamana rèng maca kètab. Nyebbhudhâ Zaid teppa' ka Umar, nèka sabbhân lisan. Otabâ neng jhâbhârân, neng è nahwu, panèka sabbhân lisan. Coma neng è ma'na bhunten ta' kalèro, paham ta' kalèro. Panèka nyamana sabbhân lisan. Panèka malè panjhennengngan ghâmpang, èngghi panèka sabbhân lisan. Ihdinas siratal mustaqim. Neng Fatihah, Ghustè Allah bhâdhân kaulâ mandhâr èparèngana hidayah dâ' ka jhâlân sè bhendher. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jhâlânna orèng bânnya' sè ampon aberri' nè'mat Islam bân iman ajunan 'alaihim attas orèng bânnya'. Kan an'amta. Ajunan Ghustè Allah. Panèka mon èbâca an'amtu, ma'nana obâ. Paham ma'na sè aberri' nè'mat? Sèngko'. Mon èbâca an'amti, pas ama'na sè aberri' nè'mat bâ'na orèng binè'. Panèka aobâ. Panèka, mon kèng sabbhân lisan, kalabân ta' kaniyat, kalabân ta' onèng, panèka hokomma dhusa. Iyâ, mon èkaniyat orèng ka'dhissa' tao, bânnè dhusa polè, tatapè mortad, na'udzubillah min dzalik. Panèka bhândhingnga. Panèka nyamana sabbhân lisan. Mon nasèhat cong wapè' ka sè bânnè sabbhân lisan ka'issa. Ongghuwân ka'issa. Lakar ongghu-ongghu ngèna dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dân ghulâ kèng malorosè parkara. Tako' bi' orèng budhu, bi' ra-lora sabâgiyân parajân. Saè sè tao maca kètab, mon tao maca kètab kan berarti kèng ètengnget nyamana. Saè sè ta' tao maca kètab, tako' pas ro'-noro' satuju otabâ abhilâ dâ' ka oca'na cong wapè' panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhunten sabbhân lisan la bâdâ neng ka'dhissa'. Dân ghulâ kèng nèser, tarètan. Adâ' orèng sè padâ bân Ghustè Kanjeng Nabi. Pasèra'a saos. Adâ'. Mangkèn partanya'anna, bâ' dhusa'a. Mangkèn, bânnè kèng aniyat maloros bânnè, bâji' dâ' ka oca'na cong wapè' panèka. Bâ' dhusa. Otabâ orèng sè kejjhem dâ' ka cong wapè' bânnya' ulama mon toron ka Madhurâ bâdâ remma'an can. Bâ' dhusa. Bhunten ta' dhusa. Mè' ta' dhusa. Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Karana Sayyidina Ali panèka nèndhâ Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka yaghdabu lillah. Bellis Kanjeng Nabi karana dhukana Allah. Wa yardha lillah. Ridho Kanjeng Nabi karana ridhona Allah. Seddhing Sayyidina Ali, tarètan, karramallahu wajhah, neng peristiwa neng paperrangan, bi' orèng kafir èghâthok mèsem Sayyidina Ali. Ècopaèn, aghellâ' Sayyidina Ali karna pribadi. Èkoca'èn, mèsem Sayyidina Ali ta' bhunten. Tapè saamponna orèng kafir neng è lapangan paperrangan, apèsowan Allah, apèsowan utusan Ghustè Kanjeng Nabi, artèna ngèna Allah, ngèna Ghustè Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali kalang pettengngen, tarètan. Dâ' remma? Iyâ, pas èpalobâr salon-alon orèng kafir sè èpatè'è. Karna Sayyidina Ali ghellâ', makè la èghâthok, makè la ècopaè, makè la ècalè. Bhunten, Sayyidina Ali ta'. Karna tako' bellissa meddhâl dâri napso. Makè matè perrang ta' bhâghus. Tapè kapan orèng kafir neng è lapangan perrang, apèsowan Allah, apèsowan Rasulullah, ngèna Allah, ngèna Rasulullah, ngèna aghâma, kalang pettengngan Sayyidina Ali. Èpabiyar kabbhi orèng kafir panèka èpeddhâng matè kabbhi neng paperrangan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan ghulâ kèng malorros, bhunten, orèng sè bâji' sè ta' dhusa, bhunten. Bahkan orèng sè ngancam ta' dhusa, bhunten. Panèka hokom. Dan ghulâ coma kèng malorros. Iyâ, mon orèng sè parcajâ, orèng sè lebur, orèng sè ro'-noro', mortad ka'dissa'. Bilâ panjhennengngan bhâdhân kaulâ sadhâjâ abhilâ ka bhârâng haram, dan ghulâ sadhâjâ noro' haram, noro' dhusa. Bilâ abhilâ ka bhârâng mortad, ngoca' mortad, i'tikad mortad, noro' mortad kèya. Maka neng YouTube kassa' sambi la'-ghellâ', ka' sè nèser bâgiyân pangèkot sè mustami' ka'dissa'. Ka'dissa' kan rèng bhudhu ka'dissa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Kan sapanèka, tarètan. Kanjeng Nabi panèka molaè ghi' tadâ', can rèng Madhurâ kajunilan panèka la paddhâng kabbhi. Panèka ampon sabâgiyân èsebbhut ghi' bhuru. Panèka can kètab I'laman wa Irhason li Nubuwatihi. Kèng aparèng onèng Ghustè Allah amaddhângaghi kakaramadhân dâ' ka Nabbhina Ghustè Kanjeng Nabi, padahal Kanjeng Nabi ghi' tadâ', padahal Kanjeng Nabi ghi' bâji'. Can kètab Khariqun lil Adah. Kalakowan sè abheddhâ dâ' ka adât, artèna sè ta' nogghâ kalabân akalla manossa. Kanjeng Nabi, langngè' èduding, bulân ghâgghâr toron ka Kanjeng Nabi, maca syahadat. Panèka kan ta' nogghâ. Can kètab Khawariqun lil Adah, kalakowan sè abheddhâ dâ' ka adât panèka macem tello'. Mon nangko dâ' ka nabbhi otabâ utusan, panèka nyamana mu'jizat. Mu'jizat panèka. Tamaso' ka Nabbhi Mosa, bânnya' tèngghi carèta-carèta sè dâri adâ' nabbhi sè kona. Tamaso' Ghustè Kanjeng Nabi. Panèka mu'jizat. Nabbhi Isa bisa maodi' orèng matè, panèka nyamana mu'jizat. Bânnya' nabbhi-nabbhi sè laèn sè andi' mu'jizat sè acem-macem, sè ana-bârna. Mon nangko dâ' ka auliya, panèka nyamana kakaramadhân. Saompama bâdâ orèng wali maurip abhâjâng è Madhurâ. Isana abhâjâng è Mekka, atahajjud è Mekka. Sobbhu abhâjâng è Madhurâ. Panèka nyamana kakaramadhân. Ponapa? Ta' bisa èkarèna kalabân akalla manossa. Ma' sapanèka ta' nogghâ. Jhâ' orèng terbang 6 jam ghi' ghâk-lengghâghân ghi' ta' dâpa'. Pon, panèka nyamana kakaramadhân, panèka can kètab. Mangkèn, bâ' maso' akal, kèya. Orèng wali sè enga' panèka maso' akal. Can kètab Thayyil Ardi. Bhumè panèka bi' Allah èkerso'. Èngghi salèngka'an. Torè nèka sami-sana dungngèng, lambâ' è Bhuju' Ghâr-Ghentèng panèka, tarètan. Ngobu jhârân. Bâdâ pangarè. Panèka jhârân panèka bân ghu-lagghu toron sobbhu. Panèka bunton bi' sokon becca saparo. Panasaran ka pangarè'en ka santrè, ka kabulân. Kapan la tengnga malem, kol 12 sè sendhemmè, neng è lem kandhâng è pettengnga. Pabhuju' panèka kalowar, pas jhârân panèka èkadhâli'i dhibi', èpakapaè dhibi'. Pa' langsung ètompa'. Dhâddhi sè santrè kabulâ ghellâ' pangarè' ghellâ' akalateng ka bunton. Peccot sakalèyan. Dâpa' ka Mekka. Èpangghâr. Kan bukol lambâ' ka sè bânnya' kan bukol panèka. Atahajjud. Kapan la toron, "Cong, ma' bâdâ kakè, Cong?" Ghi' jhâ' rèng anu, Kèyaè. Sokon jhârân panèka bi' bunton becca bân malem. Dhâddhi tang ghulâ panasaran. Sè sa'-kasa', yâ. Bân malem kakè la noro' engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sobbhu dâpa' ka kanto polè. Ponapa tang ghulâ ta' parcajâ? Yâ parcajâ, ta' parcajâ, jhâ' rèng toyyil ardi. Bhumè bi' Allah èkaressa'. Panèka nyamana kakaramatan. Mon panèka kajhuni lan nangko dâ' ka orèng kafir, panèka nyamana istidraj. Istidraj panèka solaghân sè akan-akan la lebbi kabbhiyâghi kakè. Polana kakè ghu'-agghu' èpalkodhâ. Abâ' orèng kafir panèka kecca'an bi' orèng Islam, tarètan. Orèng Islam sè bisa aghâbây terbang, ta' rèng kèng ngèdhâ orèng kafir. Panèka nyamana istidraj, solaghân. Panèka san-mèsan abhânta kakaramatan. Lha, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dhissa', ulama mon sabellunna Kanjeng Nabi omor 40 taon, panèka ghi' ènyama'aghi kakaramatan. Polana Ghustè Kanjeng Nabi ghi' ta' èlantik langsung kaangghuy dhâddhi utusan. Kanjeng Nabi sè èlantik dhâddhi utusan samponna omor 40 taon. Ca'èpon satengnga ulama, ka'dhissa' ampon la mukjizat kabbhi. Langngè' bi' bhumè ghi' tadâ' Kanjeng Nabi ampon la nabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. San-mèsan abhânta panèka. Ca'na Imam Ghazali, jârèya mon ko' bi' kakè rè anu kana', kenceng ko' mapoko' rowa polana. Arowa wali, arowa wali, arowa wali. Sapanèka. Saupama bâdâ orèng khariqun lil adah, andi' kakaramatan. Bisa ajhâlân è aèng. Ama. Sakejjhâ' bâdâ è Mekka, sakejjhâ' bâdâ è Madhurâ. Ca'na Imam Ghazali, jhâ' anèkattaghi kakè arowa walina la, ajjhâ'. Jhuko' lèbât è aèng. Bisa ghi' anèma jhuko'. Jin, sètan, sakeddhâ' mata bâdâ kocak bârâ', sakeddhâ' mata bâdâ kocak tèmor. Jhâ' anèma sètan, ca'na Imam Ghazali. Artèna dân ghulâ malè ta' ko' mapoko' ka orèng panèka. Saupama bâdâ orèng neng-enneng è lem ghuwâ, jhâ' bu'-kasambu', ca'na Imam Ghazali. Olar wa' bâdâ è lem ghuwâ ghi' anyama olar. Oh, bâdâ orèng bisa ngabbher è bâng-abâng. Arowa bânnè toran walina Allah rowa. Mano' ngabbher ghi' anyama mano'. Ca'na Imam Ghazali, kakè mon anèkattaghina jhâ' jârèya orèng semma' dâ' ka Allah, paraddhu dâ' ka Allah, bahkan kakasèna walina Allah, orèng sè neng-enneng dhâr-bhendhâr. Apolong bi' ana' binè tot-patot, istiqomah, jhekjhek ibadana, hadza waliyyun min auliya illah. Jârèya sabâgiyân dâri kakasèna Allah. Mon karo ghi' bhuru apa ca'na Imam Ghazali? Sapanèka, polana kanto panèka kennengnganna lora, tako' pas karo panèka sè èkaterro. Soro abâ'. Jârèya matan ghulâ morok hèkam Jum'at bâri'. Dhinèng pangaterrona bâ'na dâ' ka karamadan. Dhinèng pangaterrona pangalèburra bâ'na kaangghuy mabersè atè, maèlang nek-ngonek, maèlang lèbur kawibawa'an, lèbur ka apa nyamana kakopala'an, riya bân saterrossa èssèna bâ'-jubâ'na atè. Usaha terro kakè mowanga jârèya ca'na Imam Ghazali. Jârèya ca'na Imam Atha lebbi bhâghus, lebbi molja, bi' kakè usaha can dhibi' atapa, kèng terro ka karamadan sènga' ghi' bhuru terro kasaktèyan. Dhâddhi, ca' Madhurâna dâ' remma, Tinggal dân kaulâ sareng panjhennengngan neng-enneng dhâddhi orèng biyasa saos malè ta' rowet. Sar-kasar malè ta' lima wali. Sè bânnya' tapènsor è panèka, sè èpènta, wo, ka Juni lan terro dhâddhi arowa, terro pangkat, terro apa, adhu. Jârèya palèng bâ'-jubâ'ân kalakowan. Tarètan sè padâ molja. Sabâgiyân dhâri riwayat hidup Rasulullah, bâdâ orèng lakè', ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, rajulun faqir, bâdâ orèng lakè' malarat. Fakir. Acabis dâ' ka Rasulullah min ahlil qaryah, dhâri kampong panèka, essèna kampong. Biqadahin mamlu'atin inaban yuhdihi lahu. Artèna orèng lakè' panèka kalabân lè-ollè qadahin panèka dhâ-bâddhâ sè aropa'aghi enga' gellas sè rajâ ka'issa. Sè èpossè'è ponapa anggor èatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, tamoy jhâ' mungkin. Terros èkala' bi' Rasulullah, dhâ-bâddhâ ghellâ', wa bada'a bi aklihi. Rasulullah arassaè kaadâ'. Pas terro bâdâ sahabat polè sè dâ'-adâ' pas arassaè mèsem, pas sè nomer duwâ' mèsem kèya. Orèng fakir sè ngatorè ghellâ', yakadu yatiru farahan bihi, ampon bhunga, polana padâ senneng kabbhi ka'dissa'. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu anabatan wa anabatan. Rasulullah terros èdhâ'âr kan sèttong anggor ghellâ'. Wa tabassama. Sambi Rasulullah panèka mèsem. Sadhâjâ sahabat padâ ajhelling kabbhi, padâ biyasa, wa qad i'tadu ala an yusyarikahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli syai'in yuhda lahu. Bân la biyasa. Para sahabat nèka Rasulullah mon dhi'-andhi' pas èdhâ'âr abhâreng, la biyasa. Rasulullah adhâ'âr mèsem. Sampè' sahabat nèka kasambu' kabbhi. Orèng fakir sè ator ghellâ' bhunga farahan syadida, kalabân bhunga sè sanget. Wa dhahaba, terros orèng lakè' ka'dinto nyegghâ. Fasa'alahu ahadus sahaba, "Ya Rasulullah, lima lam tusyarikna ma'ak?" Engko' mator ka Rasulullah. Fasa'alahu, maka atanya dâ' ka Rasulullah, sapa sala sèttongnga sahabat, "Rasulullah, karna ponapa ajunan ma' ta' adhâ'âr along-polong? Jhâ' rèng biyasana along-polong pas coma èsoro salanggâdhâ." Rasulullah mèsem. Wa qala, adhâbu Rasulullah, "Qad ra'aitum farhatahu bihadzal qadah alladzi ahdahu li." Dâ' iyâ, engko' kakè la ngatèla' kabbhi. Orèng ghellâ' sè aberri' orèng fakir mèskèn ro bhunga, sè èatorraghi ka sèngko' polana èkakanè kabbhi bhunga. Wa indi, indama adzuquhu wajadtuhu hamidan. Sèngko' dhibi' can Rasulullah, kapan la nyepcep ka anggor jârèya, maka nemmo sèngko' dâ' ka anggor jârèya hamidan, dâ' ka cèlo', teppa' ka cèlo'. Dhâddhi, "Fa khasyitu in syaraktum ma'i ayyudhhira ahadukum syai'a yufsidu ala dzalikar rajul farhatahu." Dhâddhi, engko' ghellâ' kan arassa partama. Engko' tako' mon kakè along-polong ngakan bi' engko' kabbhi abhâreng. Tako' kakè sala sèttongnga jârèya bâdâ amadhângngaghi dâ' ka kacèlo'anna jârèya sè sampè' marosak dâ' ka kabhungana orèng sè asandhekka. Allahumma sholli ala Muhammad. Intina, mon bâdâ orèng ari'-berri', aberri' pao, aberri' apa, pabhunga! Neng sèttong orèng langsung dhâ'âr, pabhunga. Mon kakè bâdâ orèng aberri' pao, langsung kakè, "Wah, ma' cèlo' pao." Kan parasaan ka orèng sè aberri'. Jârèya sèpat kèyaè, sèpat Kanjeng Nabi kodhu nga' jârèya. Apa makè orèng ter-ater ka ma' kaè, jâ' ta' pas nyaman kabbhi ro kana'. Kèng coma èghârâssa bhunga, gembira, saèngghâ orèng sè aberri' ro bhunga. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, dhâddhi tako' makacèwa orèng laèn. Ya, polè, ya. Lambâ', arè kakè engko' adhungngènga sabâgiyân dhâri sèpat-sèpat Ghustè Kanjeng Nabi. Siti Aisyah rèya pottrana Sayyidina Abu Bakar. Rajina Ghustè Kanjeng Nabi. Abu Bakar pernah atanya, Aisyah, ca'na Abu Bakar, "Bhing, kakè rèng rajin Rasulullah, apolong bi' Rasulullah. Apa tang kalakowan sè ta' padâ bân kalakowanna Rasulullah?" "Apa?" "Sholatuka ka sholatihi." Sholatta ajunan padâ bi' sholatta Rasulullah. Khosyo'an padâ. "Wa sakha'uka ka sakhaihi." Lambâ'na ajunan, Aba, padâ bân lambâ'na Rasulullah. Padâ, adâ' bhidhâ. Coma sè ta' padâ sèttong, Aba. Apa? Ka'dinto malè sadar dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Rasulullah panèka, Aba, bilâ marè abhâjâng duha, bânnè sabulân 2 bulân, bânnè sataon 2 taon. Panèka pas mellè rotè, mellè aèng, pas èsambi dâ' ka pasar Madinah. Neng è labângnga pasar panèka, Aba, bâdâ orèng towa buta la nonno', la adâ' ghighina, sambi ngoca', "Sabilillah, sabilillah, sabilillah," artèna ngemmès. Panèka bân marè aduha, Aba, orèng panèka èentar bi' Rasulullah. Sè rotè ghellâ' pas èrè-carè, èpanè'-kènè', èpassangè aèng, èdulâng. Orèng panèka orèng kafir Yahudi, Aba. Teppa'na èdulâng bi' Rasulullah panèka sambi ca'-ngoca', "Adhu, na'-kana' satèya rè apa? Aghâma Islam, aghâma rowa, engko' molaè lambâ' ta' ngèdhing bhertha jârèya. Tang Pangèran molaè lambâ' la berhala èko. Adel-model. Ènca'na Pangèran Allah, ènca'na nyamana èko. Sè nyambi nyamana Muhammad, ènca'na." Sambi ngoca' sapanèka. Kanjeng Nabi ta' kasokan, anu, ta' bellis kasokan Kanjeng Nabi. Aghellâ'. Apa teppa' ka kakè tapok jiyâ, na'. Ponapa sè terjadi? Kapan la abit, la abit, Rasulullah sèdhâ. Pas èghântè sareng Sayyidina Abu Bakar, kalakowan panèka èghântè. Terros Sayyidina Abu Bakar mellè aèng, mellè rotè. Sayyidina Abu Bakar kan ta' tao jhâ' orèng dâ' ghighina la towa. "Sabilillah, sabilillah." Pon. Panèka bi' Sayyidina Abu Bakar, la paè, yo, jhudhungngaghi. Ampon la. Agrunggung, sapa rèya? Ma' laèn bi' sè bâri'. Mon sè bâri' rè solatanna lembut, alos. Èbâccaè, arèya apa rèya engko' ta' èdhi'? Enca'. Pangoca' polè. Na'-kana' sè dhiri adel-model. Engko' lambâ' ta' ngèdhing bhertha jhâ' bâdâ Islam, bâdâ apa. Engko' tang Pangèran berhala molaè dâri bâmbâ. Encan sè nyambi nyamana Muhammad. Pangèran Allah encan nyamana. Sayyidina Abu Bakar ta' bettah. Ta' bettah. "Ma', sè anyama Muhammad sè èsebbhut kakè jiyâ la matè la, Ma', bâri'. Bâri' sè matè, Ma'. Satèya rè sèngko', Ma', sahabat, santrèna. Nyamana Abu Bakar." Ponapa sè terjadi? Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan nyèlènaghi hidayah dâ' ka orèng sè ghi' bhuru, orèng kafir. Pas nangès. Pas ngoca', "Abu Bakar, umdud yadak, mara jhuluwaghi tanangnga. Engko' terro asallèma, Abu Bakar. Engko' maca'a kalèma, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah.'" Nangès. "Mara ko' asallèma, Abu Bakar. Karana kakè jârèya santrèna Muhammad, tantona tanangnga kakè segghut nyèddhing dâ' ka Muhammad, maka dâri jârèya engko' nyèddhing ka tanangnga kakè, berarti engko' nyèddhing dâ' ka tanangnga Muhammad." Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi Islam sè ollè saalam panèka, tarètan, bânnè urusan carok. Bânnè urusan perrang, sè bânnya' dâri kasadaran Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi molaè enga'-enga' ka panèka, tèngghi. Cong Wafik ngoca' bân-sarobân ka ta' abâ' ango'an neng-enneng. Mon abâ' ta' madâpa' ka masyarakat, otabâ dâ' ka santrè, otabâ dâ' ka na'-ana' kan-ponakan, tako' saghu bhendher oca' ka'dhissa'. Tako' saghu ta' mortad bi' Cong Wafik panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè enga' èngghi, panèka ca'èpon acarana marèna acara sholawatan. Sholawatan panèka kan ngalem Ghustè Kanjeng Nabi. Ngatorraghi ghânjhârân dâ' Kanjeng Nabi. Panèka èterrangaghi neng è tab-kètab, ponapa polè sampè' nga' panèka, ponapa polè sampè' nyalasè. Lèbât neng bâ'-tengnga'anna makam, maca sholawat, orèng kobhur dhâddhi sennengnga. Dhâddhi bhungana, bhungana. Dan ghulâ dhibi' Al-Fakir kapan ka Sorbhâjâ nompa' motor santa', ngatèla' makam, maca kulhu ta' notodhi, "Allahumma shalli ala Muhammad." Dâ'. Ponapa polè panèka marèn pas terro maca sholawat. Senneng orèng kobhur ka'dissa'. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dhâlem Al-Qur'an, "Kullu syai'in halikun illa wajhah. Lahul hukmu wa ilaihi turja'un." Sakabbhiyânna sèttong-sèttong arèya bhâkal rosak, artèna manossa bhâkal matè. Langngè' bhumè bhâkal tadâ', bhâkal ancor. Lahul hukmu. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Rosak kabbhi kecuali dzâtnya Allah. Malaèkat matè kèng matè dhi budi. Lahul hukmu. Encana la. Arèya èkaandi' Allah dhinèng potosan. Allah Ta'ala tugassa motos. Ponapa dhân ghulâ calaka', ponapa dhân ghulâ salamet. Wa ilaihi turja'un, bân dâ' ka Allah bhâkal èbâliyaghi bâ'na kabbhi. Bhâkal acabis sadhâjâ dâ' ka ajunanna Ghustè Allah kaangghuy narèma bâlisan. Pon, adâ' orèng sè ta' matè, adâ'. "Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujim musyayyadah." Encana la. Bâdâ'â è dimma'a bhâi bâ'na manossa. Yudrikkumul mautu. Bhâkal nemmonè dâ' ka bâ'na kabbhi apa patè. Walau kuntum fi burujim musyayyadah. Sanajjân bâdâ bâ'na kabbhi neng jârèya bânnya'-bânnya' bhinteng sè koko, makè la buruwâ ka konco'an alam, makè la buruwâ ka konco'an lobângnga bilis, matè. Adâ' sè ta' matè. Coma adântè' bâkto. Bâkto panèka adâ' onèng coma Ghustè Allah. Malaèkat maot ta' onèng bhunten, kecuali bâdâ kontak dâri Ghustè Allah. Panèka patè. Coma secara akalla manossa sapanèka, tèngghi. Ghulâ ta' abhânta orèng. Ghulâ mangkèn omor 67. Mon noro' dâ' ka omor Kanjeng Nabi, ta' la kadhi 2 taon sè matèya. Pon. Karana ommat panèka, omor panèka noro' Nabbhi. Nabbhi Nuh korang lebbi 1000 taon, ommaddhâ padâ. Nabbhi Hud omorra lebbi 400 taon, ommaddhâ padâ. Nabbhi Shaleh 200 taon lebbi, ommaddhâ padâ. Nabbhi Yakub, Nabbhi Yusuf 120, ommaddhâ padâ. Kanjeng Nabbhi Muhammad omor 63 taon. Dâ' emma kana'. Artèna mon la abhânta patè panèka èngghi pas matè akal orèng. Iyâ, mon orèng sè towan bi' engko' ro tè, jhâ' apola ro. Jhâ' sakèng arè rowa. Lako lèma' ro koro kè adântè' compoddhâ arè ro la. Panèka okoran secara akal. Tapè kasokanna Ghustè Allah tadâ' onèng, èsèmpen bi' Ghustè Allah. Kadhâng teppa'an kol 11, teppa'an acèng-loccèng alako dhusa ro matè èpelkot. Apa sè èambuwâghi? Matè ghi' ta' atobhât. Pon. Panèka patè ghi. Mala dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kafa bil mauti wa'idha." Cokop patè jârèya ghâbây pakèlèngan. Ta' osa pakèlèng, ta' osa paènga'. Paènga' sè malekko'an è kobhur bhâlâ. Orèng panèka la matè akal. Bân rahasia panèka èsèmpen bi' Allah, ta' èparèngaghi onèng. Adhu, mon kadhung èbukka' kana'. La mèmpè pè-apè, tènè'an, saompamana. Amèmpè tè pè-apè ro, tènè'an. Kakè sè matèya korang 40 arè, saompama. Pè-apè la macan rèng Madhurâ. Makè haramma 40 arè jiyâ, ta' kèra endâ' ngakan, tè. Ta' kèra alako. Makè andi' abinè, ta' kèra abinè. Jâ palèng ta' molè dâri masjid. Panèka kanèserran èsèmpen, sè èsèmpen bi' Ghustè Allah. Kèng adâ' ghurungan, tè. Pas polè patè panèka. Panèka bhânta patè, ghi. La yukhtassu bi waqtin. Can kètab, Ta' ètantowaghi kalabân bâkto. Jhâ' arè Sennèn, jhâ' arè Jum'at, jhâ' arè ponapa bhunten. Ta' ètantowaghi kalabân bulân, jhâ' bulân Sappar, jhâ' bulân Rasul, bhunten. Kèng mastè matè. "Wa la yukhtassu bi makanin." Patè panèka ta' ètantowaghi kalabân sèttong kennengngan. Jhâ' matè è Mekka, jhâ' matè è Madhurâ. Coma sè jelas, orèng matè sè èbhendhem, panèka èbhendhem otabâ matè neng è kennengngan abu sè èdhâddhiyâghi lambâ'. Panjhennengngan atanya, "Dhâremma, Kèyaè? Kan mon Nabbhi Adam èdhâddhiyâghi dhâri cello', mon bâ' dhibi' kabbhi panèka èdhâddhiyâghi dhâri ma'nè? Dhâremma ma' pas bâdâ ca'-oca'an sebbhudhân apa?" Sapanèka ca'na kètab. Kapan la omor ghellâ' 120 arè kandungan, 4 bulân, panèka Allah Ta'ala marènta ka malaèkat soro ngala' abu, soro oburraghi neng panèka. La panèka sè anantowaghi, saompamana Rasulullah sèdhâ neng è Madinah, èkoburraghi neng è Madinah, berarti abuna Rasulullah èngala'aghi dhâri naghârâ Thaibah Madinah. Pon. Ta' ètantowaghi kalabân bâkto. Polana sapanèka, bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Sapa orèng sè matè neng arè Jum'at, salamet dhâri sèksa." Èncan. Panèka mon orèng budhu, Pak, èkowa. Wa, engko' andi' majhâdhi' matè neng arè Jum'at, ta' jâng-bâjâng, ta' dhârâng, èpelkot jhâ' pola ètono. Panèka khususiyat arè Jum'at orèng-orèng sè lakaran ahli ibadah, artèna malarat orèng sè matèya kateppanan ka arè Jum'at. Saperti sapanèka. Pas polè, patè panèka wa la yukhtassu bihali. Ta' ètantowaghi kalabân sèttong tèngka. Ponapa dhân ghulâ matè tatabrak, ponapa dhân ghulâ matè katonon, ponapa dhân ghulâ matè tasellem. Panèka tadâ' onèng. Rahasiana Allah panèka. Coma mastè matè. Mala saamponna orèng panèka la matè, ècampolèyaghi bi' Ghustè Allah malalui dhâbuna malaèkat. Apa ta' la dâpa' dâ' ka bâ'na kabbhi apa tang sorat, apa tang utusan, ro-soro, jhâ' bâ'na kabbhi jârèya bhâkal matèya? Baridul mauti. Soraddhâ patè ta' la dâpa' la ka manossa jârèya. Ponapa sè èkoca' soraddhâ patè? Wa hiya al-amradu wal auja'u. Bi' Allah ghi' èpasakè' ghâllu, ghi' èpaghâring ghâllu. Coma ontongnga orèng ghâring panèka sanèka kor narèma. Abâ' saompamana biyasa maca Qur'an. Ghâring. Otabâ abâng. Neng è bâkto sè biyasa panèka panjhennengngan sanajjhân ta' maca kèng polana abâ' rabung otabâ abâ' kèng ghâring, kalakowan sè istiqomah, panèka pancet ollè ghânjhârân. Panèka mennengnga panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâri Sayyidina Anas. Sayyidina Anas adhâbu, "Iltaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a Jibrail alaihi salam." Rasulullah katemmon bi' Malaèkat Jibril. Faqala, Rasulullah marèksa, "Hal ala ummati hisab?" Jibril, ommaddhân ghulâ bâ' andi'â parèksana amal ghu'-agghu'. Faqala, "Na'am, èngghi Ghustè Rasulullah, alaihim hisabun." Sadhâjâ ommat ajunan andi' parèksana amal, èparèksa, "ghaira Abi Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu, laisa alaihi hisab." Kecuali Abu Bakar, Rasulullah, sahabat ajunan panèka ta' èparèksa. Kan sapanèka, tarètan. Dhân ghulâ sè èparèksa panèka polana padâ bâdâ, kabhâghusânna bâdâ, kajhubâ'ânna bâdâ. Iyâ, mon la bhâghus kabbhi, apa sè èparèksa mon la adâ' jhubâ'? La tadâ' dhusa, tadâ' apa. Yuqalu lahu, bahkan can Malaèkat Jibril, ghu'-agghu' èatorraghi, èdhâbuwaghi dâ' ka Abu Bakar, "Udkhulil jannata." Ngèrèng maso' Abu Bakar dâ' ka sowarghâ. Abu Bakar adhâbu, "La adkhulul jannata hatta yadkhula ma'i man ahabbani fi darid dunya." Panèka pamimpin. Malaèkat, "Dhân ghulâ ta' maso'a ka sowarghâ makè bilâ'â, mon ta' dâlâ maso' abhâreng kaulâ orèng-orèng sè lebur dâ' kaulâ neng alam dhunnya." Abu Bakar, tarètan. Mon orèng sè lebur dâ' kaulâ ta' maso' ka sowarghâ, bhunten ghulâ makè bilâ ta' maso'a. Abu Bakar. Ponapa polè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Man ahabbani kana ma'i fil jannah," can Kanjeng Nabi. Sapa orèng sè lebur ka sèngko' èkabhârengnga engko' ghu'-lagghu' è sowarghâ. Pon. Pas polè, dâri Sayyidina Anas, hadis panèka asambhung dâ' ka Rasulullah dâri Sayyidina Anas. Can Sayyidina Anas, "Kunna julusan indan Nabi alaihi salam." Bâkto sakalèyan engko' ju'-toju' neng sèdhing Kanjeng Nabi. "Id aqbala alaihi rajulun min ashabihi wa saqahu tasqabani daman." Pas bâdâ orèng lakè' dâteng ka Kanjeng Nabi. Halè dhinèng sokona orèng lakè' jârèya aghili dârâ. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ma hadza, apa jârèya dârâ jârèya?" Qala, "Ya Rasulullah, inni marartu bi kalbati fulanil munafiq, fanahishatni, ya'ni addatni." Sapanèka Rasulullah, dân kaulâ ghi' bhuru lèbât katemmo bi' patè' binè'na orèng munafik. Panèka sè ngèkkè' ka dân kaulâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ijlis la marju' toju'." Dhu ta' sapa, bâdâ orèng lakè' dâteng polè. Sokona padâ aghili kèya. Padâ bi' sè ghi' bhuru. Kanjeng Nabi atanya, "Apa jârèya sokona kakè jârèya?" Faqala, "Ya Rasulullah, inni marartu bi kalbati fulanin al-munafiq fanahishatni." Dân kaulâ Rasulullah ghi' bhuru ajhâlân katemmon bi' patè'na orèng munafik. Panèka sè ngèkkè' dân kaulâ sampè' loka. Fanahada Rasulullah, langsung Rasulullah jâgâ, pas adhâbu dâ' para sahabat, "Halummu bina ila hadhil kalba," mara dâ' enna' kabbhi entarè patè' rowa, "hatta naqtulaha," sampè' engko' bisa matè'è mayu patè'. Enca'na Rasulullah. Faqamu kulluhum, sadhâjâ sahabat sè bâdâ è sèttong jâgâ kabbhi. Wa hamila kullu wahidin saifahu, terros ngala' peddhâng tong-sèttong, bâng-sèbâng. Falamma atauha, kapan la dâpa' kabbhi sahabat dâ' ka patè' ghellâ', wa aradu an yadribuha bissuyuf, la padâ akarep meddhângnga nokola ka patè' ghellâ' kalabân peddhâng, waqafat baina yaday Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pas patè' panèka nyandher, pas entar ka ajunanna Rasulullah, pas ngoca'. Wa qalat bilisanin fasihin taliqin. Ngoca' kalabân oca' sè cerdas, sè terrang, sè pasehat. "La taqtulni," jhâ' matè'è ajunan Rasulullah dâ' kaulâ, ca'na patè'. Orèng ngèdhing kabbhi. "Fa inni mu'minatun billah wa rasulih." Dân kaulâ panèka orèng sè iman dâ' ka Allah bân ka utusanna Allah. Faqala, Kanjeng Nabi marèksa, "Ma laki nahashti hadzainir rajulaini?" Patè', arapa kakè mon la karana iman ka Allah ma' ngèkkè' orèng lakè' duwâ' ghi' bhuru rowa? Faqalat, ngoca' sè patè', "Ya Rasulullah, inni kalbatun ma'muratun bi anin hasyah man sabba Aba Bakrin wa Umar radhiyallahu ta'ala anhuma." Rasulullah, dân kaulâ panèka patè' binè' sè èparènta Allah èsoro ngèkkè' dâ' ka orèng sè apèsowan dâ' Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Umar. Iyâlah, artèna orèng ghellâ' rowa pernah apèsowan bângal dâ' ka Sayyidina Umar bân Sayyidina Abu Bakar. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ya hadzani, è orèng lakè' duwâ', ama tasma'ani ma taqulul kalbah? Apa ta' ngèdhing bâ'na sè duwâ' jârèya dâ' ka oca'an patè' jârèya?" Qala, mator kabbhi sè kaduwâ orèng lakè', "Ya Rasulullah, inna kunna ta'ibin ilallahi ta'ala wa rasulih." Dân kaulâ atobhât mangkèn, Rasulullah, dâ' ka Allah bân ka utusanna Allah. Dân kaulâ saporana. Dicak Madhurâna. Iyâ, makè can Sullam rowa, kana'. Orèng apèsowan sahabat, ngèna sahabat, mortad. Apa polè Kanjeng Nabi? Pon. Panèka kaangghuy orèng matè, èngghi, malè onèng ka carètana. Dârâ mancan. Dâri Sayyidina Anas, adhâbu ngabâlâ dhâbuna Rasulullah, "Inna a'malal ahya'i tu'radu 'ala asyairihim wa 'ala abaihim minal amwat." Sadhâjâ kalakonna orèng odi' panèka bi' Allah èpadâpa'. Attas golongan, bângatowa, bhângsa, minal amwat, dhâri bânnya'-bânnya' orèng matè sè bâdâ è kobhur panèka èpadâpa' bi' Allah sadhâjâ kalakowanna. Fa in kana khairan, hamidallaha ta'ala. Mon kalakowan ghellâ' bhâghus, amojhi asokkor kabbhi orèng kobhur dâ' ka Allah. Wastabsyaru, bhunga kabbhi. Wa in yarau ghaira dzalik, mon orèng kobhur ghellâ' nemmo dâ' ka kalakowanna sè odi' panèka kalakowan jhubâ', qalu, mator kabbhi, maka mator kabbhi, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum hidayah." Ya Allah, na' poto dân ghulâ mandhâr ta' dhuliyâ èpamatè, ya Allah, mon ta' dâlâ ollè hidayat, èko. Kanjeng Nabi adhâbu, "Yu'dzal mayyitu fi qabrihi kama yu'dza fi hayatihi." Èsakè'è pasèra orèng matè neng è kobhur, padâ bi' ollèna èsakè'è bâktona odi', padâ tarètan, padâ, adâ' bhidhâna. Orèng kobhur panèka ngatèla' ka dân ghulâ bân gerak-gerik dân ghulâ. Coma dân ghulâ ka orèng kobhur ta' ngatèla'. Padâ bi' kacèribân kona, sè dâri dâlem ngatèla' kalowar, tapè sè dâri lowar ta' ngatèla' ka dâlem. Ngatèla' orèng kobhur panèka, ponapa sè èkalako na' potona, apa abhâjâng apa enjâ', apa akor satarètanan, satatangghâ'ân apa enjâ', onèng ka'dissa' kabbhi. Sè jhubâ' merrè ka orèng kobhur. Kanjeng Nabi adhâbu, "Innal mayyita la yudhnibu dzamban, wa la yatanaza'u, wa la yukhasimu ahadan, wa la yu'dzi jaran, illa innaka in naza'ta ahadan, la budda an yasytamaka wa walidaika, fayu'dzayani indal isa'ah, wa kadzalika yafrahani indal ihsan fi haqqihima." Panèka terrang ampon hadis panèka. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Saongghuna mayyit arèya ta' andi' dhusa sama sakalè, saopama. Wa la yatanaza'u, ta' perna apaduwân, ta' perna atokaran, wa la yukhasimu ahada, ta' perna apaduwân ka sèttong orèng, enjâ', ta' perna la-nyala otabâ ta' perna andi' sala. Wa la yu'dzi jaran, mayyit jârèya ghi' odi' ta' perna nyakè'è tatangghâ, enjâ'." Illa angèng saongghuna bâ'na sè odi' na' potona. Lamon sè odi' jârèya apaduwân bi' sèttong orèng, atokaran, sokerran, amosowan na' poto sè odi'. La budda an yasytamaka. Mastè orèng jârèya apèsowan ka kakè. Wa walidaika. Apèsowan kèya ka ma' embun kakè sè la matè rowa. Wo, jhâ' la budhunan. Wo, jhâ' la pangorbinan. La panèka tarètan, fayu'dzayani. Maka panèka èpasakè' kèya ma' embu' sè bâdâ è kobhur panèka. Nalèkana ghellâ' panjhennengngan èsakè'è, nyakè'è orèng, sapanèka jhughân ma' embu' sè bâdâ è kobhur panèka bhunga. Nalèkana panjhennengngan bhâghus abhâghussaghi ka orèng. Sènga', yâ. Can kakè, oh, apa, Ma' Murya kamma? Jhâ' emma'-emma', engko'-engko'. Sènga', sènga', merrè. Merrè sè apola. Artèna, kalakowan sè jhubâ' sè èkalako panjhennengngan, panjhennengngan dhusa la karowan. Ma' embu' mèlo sèksana. Orèng ta' tao apa. Pon. Sapanèka tarètan. Lambâ' bâdâ Kèyaè Sabit Al-Bannani, walinallah panèka. Panèka sabbhân malem Jum'at nyalasè. Wa kana yunaji rabbahu ila subhi. Kèyaè panèka, Kè Sabit panèka amonajat, adu'a ka Pangèran è kobhurân panèka sè nyalasè, nyo'onnaghi mayyit sampè' sobbhu. Wa kana fil munajat, terros amonajat panèka. Maca kulhu, maca ponapa. Fatana'asa. Pas katondhu kèyaè ghellâ'. Adhu, arè poko' kèna engko' ghellâ' sè dâpa' dâ' enna' bâdâ apa? Tahlil, Yasin, marhabanan, du'an molod. Aduh, poko' panèka ka rèng matè panèka. Pon. Maka tondhu kèyaè ghellâ' terdhep. Wa ra'a fil manami anna ahlal qubur kullahum kharaju min quburihim bi ahsani tsiyab wa abyadil wujuh. Pas orèng lakè' kèyaè panèka amèmpè. Orèng kobhur panèka kalowar kabbhi dâri kobhurrâ. Kalabân palèng bhâghussa ghu-yanggu, bân palèng potèna mowa tèra'. Faja'a li kulli wahidin minhum ma'idatun min alwanit tha'am. Pas tong-sèttongnga orèng kobhur sè pernah ghi' buru pas èyatorè dhâ'ârân. Dhâri samacemma dhâ'ârân rampadhân. Wa kana bainahum syabbun musfarrul wajhi, mughayyirus sya'ri, mahzunul qalbi, khaliqus tsiyab. Coma neng è antarana orèng kobhur sè pernah panèka, tarètan, bâdâ orèng lancèng kasorang, mowana pocak, sossa. Ponapa obu panèka abis ghârambis. Mahzunul qalbi, so'o atèna sossa. Khaliqus tsiyab. Apa nyamana? Kalambhina laju. Mankusur ra'si, nondhu', nondhu'. Madmu'ul ain, aèng matana aghili, nangès. Wa lam ya'ti lahu ma'idatun. Adâ' rèng ater rampadhân, adâ' rèng ater dhâ'ârân kasorang panèka mellas. Ghu padâ bi' alam dhunnya rèya, kana'. Mon alam dhunnya rèya, jhâ' kakè la èyatorè, engko' kan bisa ngampong ka kakè. Mon è alam kobhur adâ' rèng pong-ngampong ante todus. Adâ'. Engko' ngampong adâ'. Fasa'alahu Tsabit. Dâ' remma. Wa ahlul qubur raja'u ila quburihim. Orèng kobhur sè bâdâ pernah abâli kabbhi ka kennengnganna bâng-sèbâng. Farihin, halè bhunga, masrurin, senneng. Wa raja'a hadza syabbu ayisan ka'iban maghmuma. Iyâ orèng lakè' sè ghi' buru rowa sè sossa, sè lancèng. Iyâ perghâ' pangarep, la tadâ' rèng aberri' apa, sossa. So'o. Fasa'alahu Tsabit an halihi. Pas bi' Kè Tsabit ètanya'aghi, wa qala, "Ya fata, man anta baina haula? Wa hum wajadul ma'idata wa raja'u masrurin, wa lam ya'ti laka ma'idatun. Wa raja'ta ayisan minal ma'idah wa anta maghmumun mahzun." Cong, orèng lancèng dâ-ngodâ, sapa kakè saongghuna? Kakè neng-enneng antarana orèng bânnya', orèng kobhur wa' padâ pernah, padâ narèma rampadhân, molè ka kobhurânna senneng. Kakè adâ' rèng aberri' rampadhân dhâ'ârân, kakè molè halè sossa, pegghâ' pangarep adâ' rèng aberri' apa. Wa anta maghmum mahzun. Kakè sossa so'o, Cong. Apa kakè jârèya? Faqala, pas mator orèng lakè' sè mellas panèka, tarètan, "Ya imamal muslimin, adhu Kèyaè Tsabit, imam orèng Islam. Inni gharibun bainahum laisa li dzakirun ihsan, wad du'a ilahum, wad du'a wa lahum auladun wa aqriba wa asyairu kulluhum yadhkurunahum bid du'a wal ihsan was sadaqah fi kulli lailati jum'atin." Yasilu minhumul khairat wa tsawabus shadaqat ilaihim. Saka'dinto, Kèyaè, dân ghulâ panèka orèng manca, ta' andi' bâlâi kobhurân panèka. Orèng manca dân ghulâ antarana orèng kobhur nya'-bânnya' panèka. Adâ' orèng sènga' kalabân kabhâghusân bân nyo'onnaghi du'a bhunten. Mayyit sè nya'-bânnya' ka'dissa', Kèyaè, andi' ana', andi' bhâlâ, andi' golongan, andi' bhângsa. Sadhâjâna padâ enga' ka mayyit ka'dissa' kalabân nyo'onnaghi bân abhâghussaghi bân arebbhâi asandhekka sabbhân malem Jum'at. Ghânjhârânna dâpa', Kèyaè, kabhâghusânna ka mayyit ka'dissa'. Can sapa kèna rèng arebbhâi rèng matè ta' dâpa'? Ma' omettowan, can. Bânnya' kètabbhâ jârèya. Wa kuntu rajulan hajjan, dân ghulâ dhibi', Kèyaè, orèng lakè' sè entara ahajji. Wa kanat li walidatun, dân ghulâ abhâreng embu', emma' dân ghulâ tadâ'. Fa azamna ilal hajji, abhâreng embu', dân ghulâ asajjhâ ahajjiyâ. Falamma dakhalna fi hadzal misri, jara alayya hukmullahi ta'ala. Kapan la dâpa' ka dhisa panèka dân ghulâ, Kèyaè, maka pas ajhâlân dâ' ka dân ghulâ ponapa potosna Allah, artèna dân ghulâ matè neng tempat panèka. Wa dafanatni walidati fi hadzihil maqabir. Embu' dân ghulâ pas abhendhem dâ' ka dân ghulâ neng kobhur panèka, mènta tolong dâ' ka masyarakat. Artèna orèng jârèya capo' serangan jantung, matè sakalè ngadâ' neng jârèya. Wa zawwajat nafsaha min rajulin. Embu' dân ghulâ alakè polè, Kèyaè. Wa nasiyatni, loppa ka dân ghulâ. Wa lam tadzkurni, ta' pernah enga' dâ' ka dân ghulâ kalabân biddu'a was shadaqah, kalabân nyo'onnaghi du'a, sandhekka, bhunten. Pas loppa. Iyâ, cè' la neng bi' sè lakè'. Wa inni ayisun maghmum. Dân ghulâ, Kèyaè, orèng sè pegghâ' pangarep, sè sossa fi kulli waqtin wa hin, sakabbhiyânna zaman. Artèna, ka'dissa' bhânar, nga' ka'dissa' dân ghulâ, Kèyaè. Dân ghulâ panèka mellas. Ma' ta' ngampong. Todus dân ghulâ, Kèyaè, todus. Dhâddhi, Ca'-oca'an bâng-sèbâng kè ya ongghuwân neng alam akhèrat, è alam kobhur. Faqala Tsabit, Kè Tsabit pas adhâbu, "Ya fata, akhbirni an maudhi'i walidatik. Fa ukhbiraha anka wa an halika." "Cong, mara kabâlâ, Cong, dimma kennengnganna embu'na kakè bi' engko' èkabâlâ'â carètana kakè jârèya, tèngkana kakè jârèya." Pas mator, "Ya imamal muslimin, hiya fi mahallati kadza wa fi dari kadza. Fakhbirha." Embu' dân ghulâ panèka kennengnganna panèka, kampong panèka, alamat panèka, nomor sapanèka. Fakhbirha. Atorraghi kèyaè ka dâ' ka embu', fa illam tusaddiqka. Mon embu' panèka ta' parcajâ dâ' ka dhâbuna ajunan, faqul laha, pas dhâbuwi kèyaè tebbhâk, "Inna fi jaibiki mi'ata mitsqali min fiddatin miratsin min abi. Wa huwa haqquhu." Mon embu' dân ghulâ ta' parcajâ ka carèta panèka, tebbhâk, yâ, neng è ponjhina bâ'na jârèya orèng binè', can lambâ' ponjhin, ta' yâ? Can satèya apa rokana? Dompet, yâ, ha? Can satèya. Bâdâ 100 miskol dâri salaka, sangkolan dâri emma'na, wa huwa haqquhu, jârèya andi' mayyit jârèya asli. Sangkolan dâri emma'na jârèya. Pon. Ponapa sè terjadi? Tusaddiqka bihadzihil alamah. Dhâggi' kèyaè maka bhâkal parcajâ embu' ghellâ' dâ' ka panjhennengngan kalabân tatengnger jhâ' lakaran bâdâ rè-karèna emma' panèka. La. Falamma ata wa thalaba walidatahu. Kapan kèyaè ghellâ', Kèyaè Sabit la entar nyarè dâ' ka embu'na na'-kana' ghellâ', jârèya èkabâlâ alamadda, fawajadaha, maka pas ètemmo ongghu. Fa akhbaraha an waladiha. Pas èkabâlâ bi' kèyaè carètana emma'na, engko' malem ambi dâ' iyâ, Bu, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ana'na kakè mellas. Wa 'anil masaqil allati fi jaybiha. Ètebbhâk, ènca'na ana'na jârèya, Bu, bâdâ salaka pan 100 miskol neng è ponjhin otabâ neng è dompèddhâ kakè jârèya. Sangkolan dâri emma'na ènca'. Fa ghusyiya 'alal mar'ah. Kalènger tè sakalè ngadâ'. Sè embu' ghellâ' kalènger. Falamma afaqat, kapan la bârâs, sallamat mi'ata misqalin ila yadi Tsabit al-Bannani. Pas terros, kapan la bârâs, sè 100 miskol ghellâ' pas èpassra'aghi dâ' kèyaè, dâ' ka ajunna Kèyaè Tsabit Al-Bannani, ka'dinto kèyaè èghâbây sandhekka na'-ana' dân kaulâ. Wa qalat, "Wakkaltuka an tatasaddaqa bihadzihid darahim li ajli ibnil gharib." Amassra'aghi dân kaulâ dâ' ka panjhennengngan, Kèyaè, dâ' ka kodhu aparèng panjhennengngan dâ' ka sandhekka kalabân pèssè dirham panèka kaangghuy sandhekka na'-ana' dân kaulâ sè matè manca. Fa akhadha Tsabitu, pas èkala' bi' Makè Tsabit, wa tasaddaqa li ajli, terros èsandhekka'aghi, èdu'u kaangghuy mayyit jârèya. Falamma kanat lailatul jum'ah, kapan la malem Jum'at dâteng, wa dzahaba Tsabit al-Bannani li ziyaratil ikhwan, entar polè Kèyaè Tsabit jârèya nyalasè, karna la ta' toman tobâng, fana'asa, pas katondhu, tardhep, tèdung. Fara'a kama ra'a fil awwal, padâ bi' mèmpè sè adâ'ân pas amèmpè. Wasyabbu bi ahsani tsiyab, halè dhinèng orèng lancèng sè ghellâ' sè mellas ètemmo'a kalambhi ghântheng. Wa basyasyatil wajhi, ajir mowana, wa masruril qalbi, senneng atèna gambhirâ. Padâ bi' orèng matè sè laèn rowa, along-polong biyasa. Faqala, pas mator mayyit, "Ya imamal muslimin, rahimakallah kama rahimtani." Adhu, Kèyaè, mandhâr èkanèserra panjhennengngan bi' Allah, akantha ollèna nèser ajunan dâ' kaulâ. Yâ, jârèya la. Fabana annahuma yu'dzayani fil qubur indal isa'ah wa yafrahani indal ihsan. Terrang la, yâ. Jhâ' orèng matè kobhur ma' embu' jârèya ollè sakè' neng è kobhur nalèkana jhubâ'na kalakowanna sè odi'. Ollè bhunga neng è kobhur ma' embu' nalèkana bhâghussa sè odi'. Sènga', yâ. Artèna panèka coma kèng panèka ghânjhârân tambâna ghânjhârân, tarètan. Amolod, ahol. Èstona palèng pentèng panjhennengngan panèka akor satarètanan, akor satatangghâ'ân. Mènorot sè ghi' bhuru, mon bâdâ kalakowan molod umum enga' panèka, ahol enga' panèka, nyombhâng tè nyombhâng. Bânnè dâ' remma tè. Tako' bângatowan kakè lèng-ngalèng tè. Tako' lèng-ngalèng kadhibi' nyombhâng, nèser. Mala panèka pernah èkamèmpè. Panèka sè terjadi mangkèn. Makam Lao', è laon ka Cong Mas'ud kan bâgi makam. Panèka bâdâ orèng entar ka dân kaulâ. Ngara ta' nyombang, jhâ' rèng-larèng budhu. Ana'na matè, matè tatobro'. Nyetir, apa, ngèngkal bèca' ro, ètatabra' matè. Pas ana' ro ngoca' ka emma', "Ma', kakè ma' ta' nyombang, Ma'. Arapa, Cong?" Can mèmpè. Orèng kobhur acakom, Ma'. Pernah kabbhi engko' lèng-ngalèng, Ma'. Ma' ta' la polong can mèmpè. Ma' ta' la polong, kodhu todus, Ma'. Engko' tèngkana èajhâk engko' todus, Ma'. Panèka mator ka dân kaulâ dhibi'. Ghi' kapan la dâ' budina pas nyombang ka adâ'. Dhu-dhu apa kèna jhâ' la bherrâs sapètra jhâ' angghep la. Nèser tako' bâdâ bângatowan sè lèng-ngalèng. Ponapa polè, sala abâ'na ta' nyombang. Pas ghi' ta' setuju. Onggu panèka jhungor wâdhân ka sè matè. Saporana èngghi bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kèng ma'lè maca sholawat panjhennengngan ma'lè abit, ghellâ' dân kaulâ sè nganam kol 9. Panèka satengnga 9 korang, panèka kol 10, ghulâ sajhâm satengnga. Malè bâdâ tekka hajhât, mandhâr dhâddhiyâ kamanfaatan dâ' bhâdhân kaulâ. Artèna, sè nomer sèttong dân kaulâ messen dâ' ka na'-ana' kan-ponakan, ra-lora, sè tao maca kètab, sè ta' tao maca kètab, santrè sakalè, sènga' èngghi mon bâdâ orèng sè artèyan ngèna dâ' ka Allah, ngèna dâ' ka Rasulullah, sènga' èngghi panjhennengngan jhâ' ro'-noro'aghi. Satuju otabâ abhilâ, tako' noro' kafir. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.